sami, lugrayang titiang nunas galah ajebos baos. Ida Cokorda Arka Arta Ardana Sukawati, sané kaloktah Cok Aca, Wakil Gubernur dué sané sampun prasida nodia rahina mangkin, sané subaktin titiang. Ida Cokorda Putra pinaka panglingsir Puri Ubud, sané subaktin titiang. Asapunika taler Ida Cokorda Gedé, sané nyarengin pamargi, ritatkala Ida Dané nangun petapakan inggih Ida Betara ring jagat Kuwung puniki. Taler Ida sané mangkin sané sampun mabiséka Prok Ratu. Tepuk tangan Ida niki. Ampura puniki Ida, énten minab Ida nyarengin pamargi niki nangun tapak Ida Betara, durung polih kerauh punika. Niki ulati sareng sami pamekas kraman titiang ring Badung, utamanyané sané wénten ring jagat Kuwung. Angga sareng sami semeton titiang ring dura désa sané rauh. Pamekas Ratu Ida Dané, krama ageng lanang istri, sajebag Désa Adat Kuwung sané dahat tresna lan sihin titiang. Om Swastiastu. Ratu Ida Dané semeton sami, lugrayang titiang aturang parama suksma. Santukan Ida Dané sareng sami sampun ngamargiang sané kabaos pamargi swadarma ring kauripan. Inggih punika nitenin dengan pamargi umat sedharma. Ratu Ida Dané sareng sami, titiang nguningayang mangkin nyén pamargi. Nak ngudiang désa adat ening lah barong. Uningayang titiang nyén pamargi punika, jani balian Pagoh merta mangkin. Ampura Ida titiang balian slamet, boya ja titiang balian sakti. Yén titiang balian slamet, pinton uling mriki, mriki ten keni. Uling muka, mriki ten keni, slamet terus titiang. Ida Dané semeton sami, inggihan pamargi Déwi Uma, Déwi Parwati puniki. Ida pinaka rabin Ida Betara Siwa. Niki. Raris punapi, ritatkala punika kanikang niki Déwi Uma puniki ngrereh susu lembu putih. Kénten. Inggihan pamargi puniki raris Ida Betara Siwa punika nyineb angga dados Raré Angon. Ten mriki. Ritatkala pamargi puniki, titiang nguningayang wantah lontar puri. Ten purun titiang ngawi-ngawi, bilih-bilih nitenin nyén pamargi ring linggih Ida Betara. Raris punapi, bas kénggal suén kasuén puniki, ritatkala Déwi Uma puniki ngrereh sané kabaos susu lembu putih, Betara Siwa punika nyineb angga dados Raré Angon. Cipikan cipiki niki. Cipikan cipiki, Ida Betari Uma ten uning nika Betara Siwa, Ida Betara Siwa ten nguningayang nika Déwi Uma sakadi punika. Raris punapi, mawali malih niki kayangan. Mangkin mun gangguang mun wénten pesan-pesan berikut. Niki sampun pastika wénten pikobet lan kapiambeng Ida Dané sané nulis semeton. Nah, dumugi mangda sang sané sungkan minab niki mangda dimas kami. Raris punapi Ida Dané sareng sami, ritatkala Déwi Parwati puniki mawali ka kayangan punika katarangan niki. Kauningayang ring tabik ulun Ida Betara Gana. Dan puniki. Uling dija Ida Betara Gana niki nawang? Mawit saking lontar tenung kulit. Nika mawinan ritatkala pamargi puniki penting niki Déwi Parwati Uma punika. Ulihan Betara nika. Pedihné puniki raris lontar nika, lontar tenung niki dibakarlah lontar tenung nika. Maka omong kéné saktin anak di Bali, omong kéné saktin Indonesia, apalagi nak uling Kuwung, apalagi nak uling Raga, sing nyidang nenung seperti sedia kala. Santukan lontar tenung juga sudah dibakar oleh Déwi Parwati. Nika mawinan tiang ring Badung nganggén CCTV mangkin. Yén bani nak main-main ke di pura-pura sami, astungkara bénjang pungkur di pura sami mangda madaging CCTV. Niki, nika uningang titiang. Gelis satua énggal puniki, Déwi Uma niki dikutuklah menjadi Déwi Durga. Ida dané sami. Nika mawinan suén kasuén puniki, Betara Siwa puniki rindu kén rabin Ida. Nika mawinan Ida jagi ngrereh Betari Durga. Ketarang Mangkin Betara Brahma niki, Betara nganggo senadi kan. Betara nika, nika mawinan wénten asiki topéng barak nika Brahma, asiki wénten topéng putih nika sané kabaos pelék, Wisnu, Siwa puniki barong. Patemon Betari Durga lan Betara Siwa puniki sané kabaos barong nika mabareng. Ida dané sareng sami yén sampun manembe barong, wajib ida dané mabarengan. Minab, yén suang-suang di pekubon, di puri, di jeroan kué, yén mabarong niki punya désa, pasti ida dané tedang gorin pasti ngatur lantar. Ada sekali nika. Nah, niki uningang titiang, mangda ida dané uning, nak ngudiang yén ninglah barong. Yén sampun pelawatan Ida Betara, ida dané tangiang yén pamargi puniki, pastika Ida Betara sayang ida dané sami. Buka gelem, payu bang seger. Buka sengkala, payu bang selamet, gitu. Ritatkala patemon barong puniki, kasareng rangda puniki, ritatkala ngutuang sané kabaos kepah, kepuh, pulé, kuda. Kepah kepuh puniki kéngkéné I Buta ngajak I Lumpuh. Pang ngidang majalan I Buta harus pada ngali lumpuh. Artinya apa? Ketergantungan. Pulé puniki nika luar biasa. Menghasilkan air, dados saking ngaén tampakan Ida Betara, babak pulé dadi angon loloh. Dadi angon boréh, kita dados angon loloh. Sami berfungsi, bahkan penghasil air yang utama. Niki. Ida dané sareng sami. Uning ida dané punyan jaran. Acungkan tangan, sira uning punyan jaran, polih hadiah 500 tali. Ayo, punyan jaran. Punyan jaran niki sané kabaos punyan kuda. Artiné punapi? Di kuda kéngkén mawiguna. Contoh napi? Jepun, sandat, cepaka, jempiring niki ida dané sareng sami. Maka ida dané sareng sami puniki ring mrajan suang-suang, ring sanggah suang-suang, ring pura suang-suang, wenang ida dané nanem punika. Mangda menyatu dengan alam. Yén sampun menyatu dengan alam, mungkin tatkala wénten puja wali mautama, madya utawi alit, ya otomatis bunga nika anggén sembahyang. Pertanyaan tiang, kepah kepuh pulé kuda puniki utawi punyan jaran puniki okan Ida Betari Durga, okan Ida Betara Siwa, yén ida dané ngrawat, sayang napitan Ida Betari Durga kén ida dané sami? Sayang napitan? Sampun pastika, mari kita merawat bumi. Ida dané sami, itu luar biasa ida dané sami. Mangda ida dané sami, kénten yén pamargi. Niki mawit saking lontar. Sané pinih untat, titiang majeng ring panglingsir Puri Ubud, kasarengin angga sareng sami, lugrayang titiang nitihang pamargi, santukan kawéntenan mangkin pelawatan tapak Ida Betara puniki, titiang ring jagat Guung puniki wantah nunas pamekas ring Ida Roh Ratu. Tepuk tangan ring Ida. Bilih-bilih titiang pamargi dané mangkin puniki, sampun titiang nyarengin Ida ngantos titiang wénten tigang sasih. Taler Ida Cokorda Arta, Arta Adana Sukawati, Ida Ceraja, taler jagi nyarengin pamargi ayah-ayah dué ring jagat Guung puniki, ritatkala malih bos-bos Ida jagi taler nyarengin pamargi napak pertiwi. Suksma pisan, santukan pamargi sané mangkin puniki duén Désa Adat Guung puniki wantah titiang nunas ring puri. Nah, niki suksma, tepuk tangan niki, ida dané sami, majeng ring puri. Mangda bénjangan bungkur ida dané tan dados lempas. Tadi lunas gini, kan, kan? Bénjangan bungkur lunas, ida dané tan dados kita, nggih. Semeton Guung Badung komitmen, nggih. Semua puniki kita titiang, pinaka guru wisesa, ampura puniki. Santukan niki kita wénten pangrencana jagi nangun apa saudara dan sedaya masuk. Waktu pamargi puniki wantah 100. Ampura nuwun, pangaturan titiang ring angga sami puniki, ritatkala malih bos-bos jagi wénten ilén-ilén, titiang taler jagi nyarengin. Titiang jagi nyaksiang taler pamargi puniki, ritatkala Ida Cokorda. Puniki, ida sami, pamekas suksma titiang, titiang puniki, mangda wénten wiguna, mangda wénten bénjangan puput kraman titiang ring Guung puniki, gemah ripah loh jinawi. Tata dan rem, tata. Amin berumun, selamat titiang ring angga sareng sami puniki pamekas ring panglingsir Puri Ageng Ubud, titiang nawegang ring malih wénten atur titiang. Parilaksana titiang sané manut. Wasananing atur titiang aturang.